After kuphwa madzi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party Richard Chimwendo Banda anapita nokakumana ndi Legal team yawo imene imasogozedwa ndi a Jefferson Kazipatike. Kumeneko anawunikira nkhani kuzana ndi mulandu wawo kumeneko anawalangiza kuti apite ku High Court kumbali imene imaona milandu ya upandu. Kumeneko akuti akapange withdraw bail application imene anachita m'mbuyomu mafunso kumazakhalapo kuti zimenezi achitiranji makosana poyankha funso limene tiloleni tikuyalireni nkhani yonse mmene ikuyendera. Nkhani yakumangidwa kwa Richard Chimwendo Banda ambiri tikuyitsata bwino mmene yakhala ikuyendera mpaka nano kuzafika pa nthawi imene awatulusa amenewa a Chimwendo Banda. Ndeno kumeneko atakambirana ndi pamene amawuzana kuti apite ku High Court kumbalitu imene imaona za milandu ya upandu kumeneko. Nde kumeneko anakapanga withdraw bail application imene anachita m'mbuyomu, ndipo zimenezo zachitika leroli. Amene amasogolera Legal team ya Chimwendo Banda Jefferson Kazipatike asimikiza za zimenezi kuti anapitadi kumeneko akapanga withdraw. Ndi zifukwa zake zimene akufotokoza akunazona kuti a Chimwendo Banda atasungidwa ndi apolisi kwa masiku opitirira 30 abomawo sanawatengeno kuwapitisa ku High Court kumene amene kukawauza formally mlandu umene anapalamula ku High Court mbali yake yokuzana ndi milandu ya upandu kapena kuti criminal cases. Ndeyo a Jefferson Kazipatike amapitiriza kunena zona kuti chiwamangire na Richard Chimwendo Banda pa 12 December 2025 ambali ya boma sanaonese chidwi chowatengano a Chimwendo Banda kuwapitisa ku bwalo lalikulu la milandu kumbalitu imene imaona milandu ya criminal kukawachaja formally. Komanso a Chimwendo Bandawo ndikuti amawasunga muchitokosi kumaulatu kumeneko. Ndeyo watu a Jefferson Kazipatike anapitiriza kunena kuti potenga ndi malamulo a dziko lino makamakatu amene amakamba nkhani kuzana ndi milandu ya upandu pa section 161E amafotokozera kunena zona kuti munthu akasungidwa ndi aboma sakuyenera kupitirira masiku okwana 30 asanamuuze formally mlandu umene anapalamula makamakatu pomutengera ku bwalo lalikulu la mulandu. Zimenezo ndikuti zimachitika motsutsana ndi lamulo limeneli. Ndi anapitirizanso kufotokoza kuti chifukwa china chimene chapangisa zona kuti Richard Chimwendo Banda apite ku High Court kumbalitu imene imaona milandu ya upandu kuti akapanga withdraw bail application ndionena kuti kumeneko ku High Court ko nkhani yomwe ali nayo kumeneko ndiyo nkukuzana ndi application ya bail imene anapanga. Kulibenso nkhani ina iliyonse yokhuzana ndi za upandu yoti a Chimwendo Banda anapitisidwa kumeneko makamaka potengera kuti ambali ya boma sanawatengere amene wa Chimwendo Banda ku High Court ukapangano pomochaje pa mlandu umene akuganizira kuti anapalamula mlandu wake ujawo ofuna kupha munthu amene dzina lake ndi a Frank Chawanda. Ndiye anapitiriza kufotokoza kunena zoti chomwe akudziwa a Chimwendo Banda ndona kuti ali ndi nkhani kumeneko tonde ku Chief Residence Magistrate Court kujako kumene kunabwera chigamulo ndi a judge a Austin Banda amene anazayankhula kunena zoti a Chimwendo Banda awalamula kupita ku limande kumaulatu kumeneko kumene mati akhaleko masiku okwana 90. Anapitirizanso kufotokozera kuti nkhani yomwe ali nayo ku High Court ni mbali imaona za civil kumeneno ndi pempho limene anakapempha kumeneko kuti kukhale judicial review pa nkhani yokhuzana ndi kuti a Chimwendo Banda akusungidwa ndi aboma kopitirira masiku 30 zomwe ndizosutsana ndi malamulo a dziko la Malawi pa nkhani yokhuzana ndi milandu ya upandu. Ndiye anapitiriza kufotokozera kuti kumeneko pokasoma ku civil court kwakuti kukhale judicial review akuti a Chimwendo Banda sanauze aboma ponena kuti abomawo alibe nkhani yokhuzana ndi criminal case imene anakadandaula ku bwalo limene lalikulu kumano paja nkhani yake ndiye kuti ndi a judicial review imene ali nayo ku civil division kujako kunachoka chigamulo kuchoka kwa a judge a Kenyatta Nyirenda kuti a Chimwendo Banda atulusidwe with immediate effect. Ndeno amazapitiriza kufotokozera kunazona kuti a Chimwendo Banda akuzera mkaloyawo a Jefferson Kazipatike anapita no kumene ku High Court panali pa 14 January 2026 kumeneno anakakumana ndi a judge a Kenyatta Nyirenda kumene kuja kunachoka chigamulo kuti a Chimwendo Banda atulusidwe kuchoka m'manja mwa boma with immediate effect. Akunazona kuti iwo sanapange engage aboma chifukwa china kuti abomawo sanapitise nkhani yokhuzana ndi a Chimwendo Banda kuti ali ndi mlandu wa upandu ku High Court ko kumbalitu imene imaona milandu ya
criminal. Ndifa chake popita kumeneko anangopita kangodandaula ku civil division. Makamaka kuti civil division imene iwunikire kusungidwa kwawo powanda kutsata malamulo ndi zifa zake akuti zinapangisa kuti Achimwendo Banda angopita kumeneko kuzera kwa lawyer wawo a Jefferson Kazipatike. Ndiye anapitiriza kufotokozera kunazo kuti malamulo a dziko la Malawi amalola munthu kupita ku bwalo la milandu ukapanga withdraw application ya bail ngati mene achitiramo. Komano nkhani yomwe ilipo ndionena kuti Achimwendo Banda ali ndi nkhani ku Resident Magistrate Court ijayo imeneno jaji wake ndi Austin Banda aja anapereka chigamulo kuti Achimwendo Banda apita kuchipatala akachoka kumeneko akapita kukhala kumaula kwa masiku 90 paja panali pa 15 December 2025. Ndi akuti ngati aboma azakhale ndi nkhani ndi Achimwendo Banda ndi kuti azawatenga kuwapitisa ku High Court kumene akawauze formally mlandu umene anapalamula okuzana ndi upandu. Ndi pajambiri tikutsatira bwino kuti ajaji Anzondi Mvula ndi amene amamva pempho la bail la Achimwendo Banda ndipo anazafotokoza mbuyomo kunena zona kuti pa 20 January 2026 ndi tsiku limene apereke chigamulo pa nkhani yokhuza ndi pempho la bail ya Achimwendo Banda. Ndi paja pa 14 January 2026 ndi tsiku limene Achimwendo Banda anapasidwa mpumulo ndi ajaji a Kenyatta Nyirenda, komwenso ananena kuti pa 23 January 2026 ndi tsiku limene kukakhale kumva nkhani yokhuza ndi judicial review limeneno Achimwendo Banda anapempha kuzera kwa lawyer wawo a Jefferson Kazipatike. Makamaka pamene amanena kuti aboma anasunga Achimwendo Banda ku limandi masiku opitirira 30. Nkhani zaketu nimeze kuyendera kono mongolingalira chabe nkutheka kuti abomawo amatsatira order imene anapereka Austin Banda pa 15 December 2025 imene amanena kuti Achimwendo Banda akhale kumaula kwa masiku okwana 90. Komano paja tikatsala bwinobwino ambali ya boma kuzeratu ku Ministry of Justice anafotokozanso kuna kuti chigamulo chimene apereka ajaji a Kenyatta Nyirenda yo apitanso ku bwalo lalikulu la milandu kupanga apilo chigamulo chimene ndesituza kuti ndiliti limene abomalo apiteno ku bwalo lalikulu la milandu kupanga challenge chigamulo chimenecho. Komatu nkhani yokhuzana ndi chigamulo chimene ajaji Kenyatta Nyirenda anapereka chikuoneka kuti ambiri amachiona kuti chinali cha controversial. Tinaonanso kuti a DW Africa anazapanga publish kuti ajaji a Kenyatta Nyirenda apanga chiganizo cha controversial pa nkhani yokhuzana ndi mlandu wa Richard Chimwendo Banda. Mabefe tikatupanga follow nkhani yomene kuyendera ndipo tikati kubweresa meneso zikuyendera kumeneko nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tunazonota Chimwendo Banda apanga withdraw bail application imene achita mbuyomo kunena kuti alibe mlandu kumeneko ku High Court kumbalitu imene imaona milandu ya upandu. Ngati maganizo amene alipo mutafotokoza comment section koma molemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 nchonga nkhani zambiri zikamachitika ndero zitakupezani mosavuta.